Bore da, a chroeso cynnas i chi eto atai yma i'r stydi yn Llansannan, a hitha yn fora Sul ola mis Ebrill. Mae'n braf, mae'n braf yma prawn dy Sadwrn pryn bynnag pan dwi'n recordio'r darn yma. Mae gwallia pawb ohono ni yn tyfu'n hirach ac yn hirach, a da ni'n dal i fyw yn y cyfnod rhyfedd yma. Y cyfnod afreal yma lle mae pob peth yn teimlo yn wahanol. Mae'r newyddion hefyd yn parhau i fod yn achosi pryder i ni'n dydi, wrth i ni glywed am nifer o staff iechyd a staff gofal sydd yn poeni nad os gynnyn nhw'r cyfarpar priodol i'w gwarchod nhw i wneud y gwaith PPE maen nhw'n ei alw fo yn Saesneg. A da ni wedi cael gohebiaeth fel bro gan elusen Tarian Cymru yn gofyn am gymorth ariannol. Maen nhw yn hel pres, maen nhw yn barod wedi codi dros 20,000 o bunna yn benodol ar gyfer talu am yr adnodda PPE yma ar gyfer staff ar draws Cymru. Felly mi fyddwn ni yn rhoi dolen ar eich sgrin chi ac ar ddiwedd y Gwasanaeth hefyd os ydych chi yn dymuno cyfrannu at yr achos da hwnnw. A mi fydd na fwy o fanylion yn dod yn ddiweddarach yn llais Bro Aled mewn chydig o ddyddiau. Be am i ni gychwyn yn mawl bore yma? Wrth i ni ddarllan, cyd ddarllan o Salm 95 efo'n gilydd, a mi fydd y geiriau yn dod i fyny ar y sgrin. Dewch, canwn yn llawen i'r arglwydd, rhwng floedd o orfoledd i graig ein hiachawdwriaeth. Down i'w bresenoldeb a diolch, gorfoleddwn ynddo a chaneuon mawl, oherwydd Duw mawr yw'r arglwydd, a brenin mawr goruwch yr holl ddiwiau. Yn ei law ef y mae dyfnderau'r ddaear, ac eiddo ef yw uchelderau'r mynyddoedd. Eiddo ef yw'r môr, ac ef a'i gwnaeth. Ei ddwylo ef a greodd y sychdir. Dewch, a ddolwn ac ymgrymwn, plygwn ein gliniau ger bron yr arglwydd a'n gwnaeth. Dyna ni salm sydd yn ddatganiad gwych o fawredd y Duw yr ydyn ni am ddod at yn gilydd, hefo'n gilydd ddylswn ni ddeud, i'w addoli fo y bore yma. Y Duw sydd wedi dod yn agos at ni yn Iesu Grist. Ac felly dowch i ni gyd addoli ar gan wrth i ni ganu neu wrando ar yr emyn mor fawr yw ein Duw. Ysblander brenin ef, mawredd sy'n ei wedd, gadewch i lawenhau, dewch i lawenhau, mae'n gwisgo golau pyr, mae'n treiddio'r tywyll dir sy'n crynu'n swn ei lais, mor fawr yw ein Duw. Mor fawr yw ein Duw, cenwch fri mor fawr yw ein Duw, ddywelwn ni mor fawr yw ein Duw. Ysblander brenin mawredd sy'n ei wedd, gadewch i lawenhau, dewch i lawenhau. Mae'n gwisgo golau pyr, mae'n treiddio'r tywyll dir, sy'n crynu swn ei lais, yn crynu swn ei lais. Mor fawr yw ein Duw, cenwch fri mor fawr yw ein Duw, ddywelwn ni mor fawr yw ein Duw. Fe sai foes i oes, mewn grym teyrnas yn ddod.
tad. Yma bar ysbryd glân, y llew ar oen yn un, y llew ar oen yn un. Mor fawr yw ein Duw, cenwch ddri mor fawr yw ein Duw, fe welwn ni mor fawr yw ein Duw. Enw'r i'ch a fi, heiddan mawl i gyd, fe ganwn ni mor fawr yw ein Duw. Yr enw'r i'ch a fi, heiddan mawl i gyd, fe ganwn ni mor fawr yw ein Duw. Can fy naid can fy blwydd yw i ti, mor fawr wyt ti, mor fawr wyt ti. Can fy naid can fy blwydd yw i ti, mor fawr wyt ti, mor fawr wyt ti. Mor fawr yw ein Duw, cenwch ffri mor fawr yw ein Duw, fe welwn ni mor fawr yw ein Duw. Fel da ni wedi clywed droion, dwi'n siŵr, yn y cyfnod yma, mae yna nifer o elusenna yn gorfod wynebu yr amgylchiadau ac yn ddigon pryderus ynglyn â sut mae y cyfnod yma mynd i effeithio ar y gwaith maen nhw'n ei wneud. Ac yn sgil hynny, da ni wedi gofyn am gael diweddariad bychan ar un o'r elusenna da ni wedi bod yn ei gefnogi yma ym Mro Aled, sef Baby Basics Dyffryn Clwyd. A mae Sarah Dafydd yn garedig iawn wedi bod yn barod i ddeud gair bach wrthon ni am y sefyllfa ddiweddara. Ac ar ôl cael gair gan Sarah, mi fydd Kelvin Williams yn harwain ni mewn gweddi. Bore da. Dwi yma bore yma i sôn chydig bach am Baby Basics Dyffryn Clwyd. Dwi'n siŵr bod lot ohonoch chi wedi clywed fi neu Heledd yn sôn am hyn o'r blaen, ond just fel bach o recap. So, gaeth Baby Basics Dyffryn Clwyd i setio fyny mis Tachwedd 2019 mwyn cefnogi mamau a teuluoedd bregus yn yr ardal yma. So, teuluoedd sydd mewn sefyllfa bosib bod nhw yn stryglo yn ariannol, neu bod pethau yn anodd yn cymdeithasol, neu rhywbeth sydd yn stopio nhw rhag gallu cael yr pethau mwyaf basic ar gyfer babis nhw. So, da ni yn trio helpu nhw, achos mae'n anodd i feddwl ac i gredu bod yna pobl sydd yn mynd heb pethau wir basic ar gyfer babis nhw wrth iddyn nhw gael ei eni. So, da ni'n casglu lot o wahanol bethau mwyn rhoi nhw allan i'r teuluoedd yma. A na i sôn chydig bach mwy am beth yn union da ni'n casglu mewn munud.
So, mwyn gallu cyrraedd y pobl mwyaf bregus yn yr ardal, da ni wedi bod yn cyfarfod a gwneud cysylltiadau hefo lot o weithwyr broffesiynol. So, dyn ni mewn cysylltiad hefo byd-ragedd, ymwelwyr iechyd, pobl fel y Groes Goch, Gwasanaeth cymdeithasol, a'r Banc Bwyd a cwbl o bobl eraill hefyd. So, trwy'r cysylltiadau yma, dyn ni'n medru darparu nwyddau basic i mamau sydd efo babis newydd. So, yr pethau dyn ni'n darparu fel arfer ydy basgedi Moses fel starter pack. A na i ddangos beth ydy hwnna rwan. So, dwi wedi wneud basged i fyny o jyst y pethau sydd yn tŷ ni. So, dyma fo. Cool. Yn y basged Moses, i fyny fama, mae gennym ni pethau molchi ar gyfer babi a mam. So mae gennym ni nappies, mae gennym ni wipes, mae gennym ni gwlan cotwm, sebon i babis, lotion i babis. Ac yn y bag yma, mae Aunty Llunos di wneud i ni. Mae gennym ni pethau molchi mam. So pas danedd, brwsh danedd, shampoo, sebon, shower gel, deodorant, face wipes ag pethau really bwysig fel maternity pads a breast pads sydd angen ar mama sy'n newydd cael babis. So dyna ydy ein pethau molchi ni. So nesa mae gennym ni blancedi, so mae gennym ni blanced sydd wedi wei sy'n beautiful. Blancedi cotton a fleece, mae gennym ni tyweli, ni muslins sy'n andros o handi, lot o bibs ar gyfer babi. Dillad gwely ar gyfer yr mattress, yr basged Moses. Mae gennym ni'r mattress i lawr fama hefyd. Mae rhaid i ni prynu un newydd i bob basged Moses. A mae gennym ni sleep suit bach hefyd. Ola, mae gennym ni dillad ar gyfer babi. So mae gennym ni vests, baby grows, outfits bach. Mae gennym ni cardigan wedi gweu, het wedi gweu, a het cotton bach i'r babi cael dod ar dros byty. Mae gennym ni mitts bach sy'n really cute. Ag just tegannau bach meddal i'r babi cael chwarae fo pan mae bach yn hŷn. A dyna ni. Yn ogystal â'r basgedi Moses, da ni hefyd yn cynnig bagiau esgor i mamau i fynd i fewn i ysbyty hefo nhw pan maen nhw'n mynd i gael y babi. So mae'r bagiau yma hefo pethau fel pyjamas, tyweli, flip-flops, shampoo, pethau molchi, maternity pads, breast pads, ag yn ogystal â pethau ar gyfer y babi, so dillad a het, pethau molchi, nappies, ag da ni hefyd, yn ogystal ag yr basged Moses a'r bag esgor, da ni hefyd yn cadw dillad i plant fyny at 5 oed, rhag ofn bod yna brodyr neu chwiorydd hŷn, neu bod yr pobl proffesiynol da ni mewn cysylltiad hefo yn gallu meddwl am bobl eraill sydd efo plant sydd mewn angen yr ardal hefyd. Rwan, dwi'n gwybod be ydych chi yn meddwl. Dwi'n gwybod bod chi gyd yn neud y fyny a lawr adre yn deud, Sarah, sut fydden ni helpu? Da ni wir eisiau helpu. O pa'n y phoeni, dwi'n esbonio rwan. So mae yna sawl ffordd fydych chi helpu. Yn amlwg, yr peth mwyaf pwysig ydy gweddio. Fyswn ni yn gwerthfawrogi gweddi am dros ni wrth i ni wneud y gwaith, dros Heledd wrth iddi cydlynu pob dim, dros yr teuluoedd sydd mewn angen ac bod Duw yn bendithio nhw efo'r pethau yma, a dros yr pobl proffesiynol sydd yn neud y referrals, bod nhw hefo'r doethineb i wneud yn siŵr bod yr pobl sydd angen yn cael ei referio. So dyna ni gweddio. Yr ail peth ydy casglu nwyddau, so yn amlwg da ni yn derbyn donations ar gyfer rhan fwyaf o'r pethau da ni yn rhoi. So mae yna rhestr o bethau da ni yn medru derbyn.
Os da chi yn berson andros o greadigol a da chi eisiau bod yn neud rhywbeth ar ein cyfer ni, da ni yn derbyn pethau wedi gweu, so cardigans, hetiau, booties bach, blancedi, neu os da chi yn gwnïo, fel mae Anti Llunos yn garedig iawn wedi wneud y bagiau yma i ni ar gyfer rhoi pethau molchi mam yn nhw, so just sgwar o fabric, really hawdd efo riban yn nhw. Diolch yn fawr Anti Llunos am wneud hein. So fysa heina'n greit os ys gennych chi amser i wneud heina. Ac yn ola, ffordd arall o rhoi ydy rhoi yn ariannol. So mae gennym ni eitha lot o outgoings sydd yn costio pres. So mae'n rhaid i ni prynu matres newydd ar gyfer pob un basged moses mwyn sicrhau hylendid fel bod yr babi yn saff yn yr basged moses. Ac hefyd mwyn i ni prynu unrhyw nwyddau da ni yn fyr ohonyn nhw, just mwyn bod pob teulu yn cael pob ddim maen nhw angen. So os da chi eisiau rhoi yn ariannol unau fel one-off neu rhoi yn rheolaidd, mae yna ffurflen ar gyfer standing order. Os da chi eisiau wneud hynny, fyddwch chi cysylltu efo fi neu cysylltu efo Rhodri i cysylltu efo fi a nai rhoi'r gwybodaeth yna i chi. Diolch yn fawr iawn am rando arno fi bore yma a gobeithio fyddwn ni'n gweld chi yn fuan iawn. Tra! Gweddiwn. O Dad Nefel, dyn ni'n diolch i ti am yr fraint a'r cyfle newydd gael dod ger dy frond i bore yma. Cael dod i plygu ger frond orsedd di. Ger frond orsedd arglwydd ar arglwyddi. Brenin ar breninoedd. Yr un sydd ei enw uwchlaw bob enw arall. Dyn ni'n byw mewn amser anodd. A mae nifer fawr o dy blant di, o dy bobl di bore yma o Dad, yn gofidio, yn byw mewn ofn. Mae'n nifer mawr hefyd bore yma o Dad, yn galaru, wedi colli anwyliaid. Nifer mawr o Dad yn poeni am perthnasau a teuluoedd a ffrindiau sydd mewn ysbytau neu yn sawl mewn cytrefi gofal. O Dad, dyn ni'n cyflwyno nhw i ti. Cyflwyno nhw ffreichau cariadus di. A dyn ni'n neud hynny yn sicrwydd geiriau ti dy hyn o Dad. Ti dywedodd pwy bynnag sydd yn flynedig ac yn drymlwythog, dewch ata fi ac feiddiwch orffwys. Yn sicrwydd y geiriau yna, dyn ni'n cyflwyno nhw ffreichau cariadus di o Dad, yn gwybod bod nhw'n mwy na ddigon i fod yn gymorth ydynt. Ond o Dad, hyd yn oed yn yr holl pethau erllych sy'n digwydd o'n gwmpas, dyn ni'n diolch bod ni'n cael weld dy law di ar waith. Ie Dad, dyn ni'n diolch am gwaith a chariad ein doctoriad, ein nyrsys, ein gofalwyr. Dyn ni'n diolch am pawb sydd yn ymwneud â chyflenwadau bwyd. Yr holl gwaith da yma sy'n digwydd o'n gwmpas. Dyn ni yn poeni bore yma. Dyn ni'n poeni am y diffyg gwisg addasg i'r doctoriad a'r nyrsir sydd yn gweithio yn ysbyty a'r gofalwyr yn ein cytrefi gofal. Mae'r gwisgoedd yma yn angenrheidiol i cadw nhw'n ddiogel. A dyn ni'n gweddio Dad bore yma yn neud di roi doethineb i arweinwyr ein byd, arweinwyr ein gwledydd, fel bod nhw'n neud yr penderfyniadau iawn i sicrhau bod ne ddigon o'r offer yna yn cyrraedd y llefydd iawn ar yr amser iawn. Dyna'n cri ni bore yma Dad. Mae yna nifer o teuluoedd efo plant a babis ifanc sydd angen dillad a offer i sicrhau bod y plant bach yna'n cael ei dwy'n i fyny yn ddiogel. A dyn ni'n diolch ac yn codi yn arbennig i ti bore yma Dad y gwaith Baby Basics yn yr ardal yma. Gofni ti bod gyda pawb sy'n wneud â hwnna. Roedd o'n nerth iddyn nhw wneud y gwaith a sicrhau bod nhw'n debyg ddigon o rhoddion i chyflawni pob gofyn sydd arnynt o Dad. Dyn ni'n diolch bod ti yn tad ac yn arglwydd ac yn Duw, yr unig Duw, yr un
cadarn, yr un fath heddiw, ac yr wyt o dragwyddoldeb hyd dragwyddoldeb. A dyn ni'n diolch o Dad bod ni'n cael rhoid ein holl pwysau arno ti. A dyn ni'n diolch o Dad am yr aberth o wnaed ar Iesu, yr aberth ne sydd wedi prynu ni, sydd wedi achub ni, sydd wedi talu'n dyled ni unwaith ac am fyth. A dyn ni'n diolch bod ni'n cael adnabod yr Iesu fel arglwydd, fel iachawdwr, fel brawd ac fel ffrind. Diolch am hynny o Dad. Y Dad, dyn ni'n gofyn i ti bore yma i maddau ein holl beiau ni. A llenwi ni anerth yr ysbryd glân mwyn i ni cael gwrseddill y cwbl sydd o gwmpas ni. Helpa ni o Dad i roed y cwbl i ti, i dibynnu'n llwyr arno ti, ac i sylweddoli dy fod ti a dy gynllun fawr di dal ar waith. Dyn ni'n diolch am hynny o Dad, a dyn ni'n gofyn, y cwbl dyn ni wedi gofyn yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd a'n iachawdwr, Iesu Grist. Amen. Tybed sut ydych chi'n cysylltu efo pobl dydy yma? A ni'n amethu casglu hefo'n gilydd a bod yn yr un tŷ a phobl sydd ddim eisoes yn byw hefo ni. Be da ni'n neud? Ffonio? Gyrru negeseuon testun neu WhatsApp? Ella bod chi'n e-bostio yn fwy nag arfer llythyru ella? Neu'n cael sgyrsia y trwy'r we? Di o'm ry fath na di. A deud y gwirtha chi, dydy siarad efo camera fel hyn ddim ry fath, ac ydy o i fod hefo chi yn y cnawd. Ond da ni dal yn gweld gwerth mewn cadw cysylltiad yn dydan. Nad ydy'r rheola'n caniatáu ni wneud hynny yn y ffordd arferol. Da ni dal i ymdrechu i ymwneud â phobl gweitha y cyfyngiadau sydd na. Cofiwch bod hyn ddim yn beth newydd. Bod y cyfnod yma da ni'n byw yn efo yn teimlo yn gwbl unigryw, mae'r dyhead i gadw mewn cysylltiad â phobl bod na ffactora ni cadw nhw ar wahân wedi bodoli ymysg Cristnogion ers miloedd o flynyddoedd. A dyna fyddwn ni'n edrach arno fo yn ein darlleniad ni o'r Beibl y bore yma, a gobeithio dros yr wythnosa nesa. Llythyr oedd ffordd yr apostol Paul o gadw mewn cysylltiad efo pobl. A mae nifer o'i lythyra fo wedi cael i cynnwys yn y Testament Newydd. Ac mae'r llythyr penodol y byddwn ni yn canolbwyntio arno fo wedi cael ei sgwennu gan Paul tra roedd o wedi cael ei gyfyngu mewn ffordd ddifrifol, tra roedd o wedi cael ei garcharu oherwydd i fod o'n pregethu am Iesu Grist. Mae Paul yn sgwennu'r llythyr at Gristnogion yn ninas Philippi. Dinas wedi lleoli yn Groeg heddiw, ar dop chwith y map fydd ar eich sgrin chi. Roedd y lle a'r bobl yma yn agos iawn at galon Paul, gan mai dyma un o'r llefydd cyntaf ar gyfandir Ewrop i bobl ddod i ffydd a throi at Iesu Grist. Mae'r hanes i'w gael yn Actau Pennod 16, ac mi oedd Philippi yn ddinas bwysig yn goloni Rhufeinig, lle roedd na nifer o gynfilwyr yn byw ac mi oedd na gryn dipyn o feddwl o'r ymerawdwr Rhufeinig. Yn sgil hyn, mae'n debyg, dydy o ddim yn syndod bod Paul a'i gydweithwyr wedi wynebu cryn dipyn o wrthwynebiad yn Philippi tro cynta, ac mi welwn ni yn ystod y llythyr yma bod Cristnogion Philippi yn parhau i wynebu gwrthwynebiad. Dyma'r cefndir i'r llythyr at y Philipiaid gan Paul, a dowch felly i ni droi at ddechrau'r llythyr, Philipiaid Pennod 1 ac adnodau 1 i 2. Paul a Timotheus, gweision Crist Iesu at yr holl saint yng Nghrist Iesu sydd yn Philippi, ynghyd ar arolygwyr a'r diaconiaid. Gras a thangnefedd i chwi oddi wrth ddiw ein tad a'r arglwydd Iesu Grist. Yng nghwestiwn ni chydig funudau yn ôl oedd sut ydych chi'n cadw mewn cysylltiad? Pa gyfrwng ydych chi'n ei ddefnyddio?
Ond cwestiwn arall ydy, sut da chi'n gorffan y ffurfia yma o gyfathrebu? Be da chi'n rhoi ar ddiwedd e-bost? Sut da chi yn gorffan llythyr neu yn gorffan eich neges destun? Da chi'n un o'r bobl yma sy'n rhoi swsys ar y diwedd? Cofio'n cynnes, felly yr eiddwch yn gywir yn fwy ffurfiol, neu dim ond eich enw, cofion, neu o bosib defnyddio un o lythrennach enwa chi. Ac yna ni gyd yn ffurfia gwahanol o gyfarch yn does. Ond wrth i ni droi at y llythyr yma gan Paul at y Philipiaid, be da ni'n weld ydy cyfarchiad ar ddechrau y llythyr, fel oedd yr arferiad ar y pryd. Ac wrth i ni ystyried be yn union mae Paul yn ei ddweud, dwi am i chi feddwl am yr hyn sy'n cael ei ailadrodd a'i bwysleisio ganddo fo. Dim ond y cyfarchiad fyddwn ni yn edrych arno fo heddiw, ond dyma'r chydig frawddegau yma yn agor cil y drws i ni, yn rhoi awgrym da i ni ynglyn â be fydd themau Paul wrth i'r llythyr fynd yn ei flaen. Does o ddim amheuaeth erbyn hyn, nag oes. Mi fydd y feirws corona yn derm fydd yn cael ei gofio am flynyddoedd. Mae'n rhywbeth sydd yn ymddangos yn holl bresennol ar hyn o bryd, ac mi fydd ei stampo yn amlwg iawn iawn ar 2020 yn y llyfrau hanes. Mae'n teimlo fel bod pawb a phopeth wedi cael ei heffeithio. O deuluoedd sydd wedi colli anwyliaid, i staff bregus yn poeni am i diogelwch nhw, i'r difrod enfawr sy'n cael ei wneud ar economia ar draws y byd. Da ni'n ymwneud â'n gilydd yn yr un ffordd, da ni'n hyd yn oed yn addoli nac yn gallu galaru yn yr un ffordd ac arfer. I gyd oherwydd yr un peth yma, y feirws yma. Ond wrth i ni droi at benod gyntaf llythyr Paul at y Philipiaid, mae'r apostol Paul yn cyfeirio at rhywbeth sydd hyd yn oed yn fwy grymus a mwy dylanwadol, rhywbeth sy'n cael mwy o effaith ar fywyd nag unrhyw salwch neu haint. A be ydy hynny? Neu pwy ydy hwnnw, ddylswn ni ddeud yn fwy cywir? Yr un y mae o'n cyfeirio at efo dirgwaith yn y ddwy adnod gyntaf. Iesu Grist. Sylwch sut mae Paul yn ei gyfarchiad yn datgelu bod Iesu Grist wedi effeithio ar y ffordd mae o'n gweld ei hun, yn gweld pobl eraill, ac mae o hyd yn oed yn lliwio yr hyn mae o'n ei ddymuno i bobl eraill. I ddechrau, mae o'n cyfeirio at y fo'i hun a Timotheus i gydweithiwr neu brentis os liciwch chi, fel gweision i Grist Iesu. Wan i ni, mae'r gair gwas fel arfer yn cael ei ddefnyddio i ddirmygu pobl eraill yn dydi. Gwas bach i hwnna hwn ydi o. Ond nid felly mae'r apostol Paul yn defnyddio'r term. Yn hytrach, mae Paul yn ei ddefnyddio fo fel term mae o'n ymfalchio ynddo fo, ac yn disgrifiad cywir o'r berthynas rhwngtho fo a'r arglwydd Iesu. Iesu ydy'r arglwydd, y meistr, a braint Paul oedd cael gweinidogaethu yn enw'r meistr, lle bynnag yr oedd o'n cael ei anfon. Ac wrth gwrs, yn ddiweddarach yn y llythyr at y Philipiaid, mae o'n defnyddio yr union yr un gair i ddisgrifio Iesu Grist ei hun. Yr un, i fod o'n dduw, a ddaeth fel gwas neu geithwas, a marw ar groes yn aberth dros eraill. Dyna mae o'n ddeud yn ei ail benod o'r llythyr at y Philipiaid. Ond dyddiau yma, da ni'n ymwybodol bod na nifer ohono ni wedi cael ei disgrifio fel gweithwyr allweddol, key workers. Ond os nad ydych chi yn key worker, ac o bosib eich bod chi neu wedi colli eich gwaith, neu yn methu gweithio fel yr oeddach chi cynt, tybed sut ydych chi'n meddwl amdanach chi eich hunin bellach? Sut ydych chi'n gweld eich hun? Pan nad ydych chi'n gallu gwneud yr hyn sydd fel arfer yn rhoi elfen o hunaniaeth i ni? Mae'r ansicrwydd yma
yn gallu bod yn her anferth i wynebu wrth i ni ddeffro bob dydd. Mi oedd Paul yn meddwl amdano ei hun yng ngoleuni i berthynas o a Iesu Grist. Ac mi oedd o'n parhau i wneud hynny yng nghanol i helbyl. Be amdana ni? Yda ni'n gallu deud heddiw yng nghanol yn hofna ni a'n sefyllfa ddryslyd ni bod ni'n perthyn i Iesu Grist, a'i fod o'n dal yn gwbl ganolog i'n bywyd ni hyd yn oed rwan. Mae yna wahaniaeth sylfaenol does rhwng ffrindiau go iawn a be fyswn ni'n alw'n ffrindiau tywydd teg. Mae yna rhai sy'n mynd i fod yn bywyda ni trwy bob peth, ond eraill dim ond o gwmpas pa mae pethau'n mynd yn dda. I'r apostol Paul, y llai na'r lleiaf o'r holl saints, fel mae o'n cyfeirio ato fo'i hun yn Ephesiaid 3, mae'r arglwydd Iesu wedi achub o, wedi garu, wedi arwain a'i nerthu trwy bopeth. Ac oherwydd y ffyddlondeb yma, mae o'n gallu deud bod Iesu yn ganolbwynt i fywyd o trwy bopeth. Nid yn unig mae Paul yn gweld ei hun fel gwas i Iesu Grist, ond mae o'n gweld y Cristnogion sydd yn Philippi fel rhai arbennig hefyd. Yn amlwg, mae yna gyfeillgarwch a chariad rhwngthyn nhw, ond be mae Paul yn ei wneud wrth gyfeirio atyn nhw yn fwy na dim ond hen griw ysgol sy'n mwynhau aduniad i hel atgofion am sut oedden nhw yn y dyddiau da pan do gynnyn nhw'n plant a chyfrifoldeba. Na. Mae Paul yn cyfeirio at Gristnogion Philippi fel saint yng Nghrist. Pobl sydd wedi cael ei galw yn arbennig gan Dduw i fod yn sanctaidd. I ddangos i'r byd i bod nhw'n iddo ef trwy fyw yn y byd gan dystiolaethu a dangos cariad faint bynnag y gwrthwynebiad. Ond eto, pan da ni'n meddwl am y term sant neu saint, da ni'n mynd tueddu i feddwl amdano fo yn y ffordd yna nadan. Mi fysa ni yn clywed pobl yn deud o tydi hwn a hwn ddim yn llawer o sant, oherwydd be maen nhw wedi wneud. Ond mae geiriau Paul yn cadarnhau mai nid ar sail ymddygiad mae o yn ei galw nhw'n saint, ond oherwydd i bod nhw'n perthyn i Dduw trwy ffydd yn Iesu Grist. Ac felly, maen nhw'n sanctaidd, maen nhw'n saint, oherwydd y cysylltiad ysbrydol arbennig hwnnw. Mae pechod, eu bryntni a'i heogrwydd nhw i gyd wedi ddileu gan Iesu Grist ar y groes, ac felly maen nhw mewn categori gwahanol i bechaduriaid sydd heb droi mewn ffydd at Iesu Grist. Dydy plant sy'n newydd gael ei geni ddim yn enwi i hunin. Ac felly'n union y mae hi Gristnogion. Os ydyn ni'n credu'n Iesu Grist ac yn blant i Dduw trwy waith yr ysbryd glân, yna, yn ôl y Beibl, da ni'n saint, os da ni'n hoffi'r term hwnnw neu beidio. A nid dim ond rhai ohonyn nhw sydd yn saint yn ôl Paul. Na, holl aelodau yr eglwys. Yn ogystal â rhai mae o'n cyfeirio atyn nhw sydd hefo cyfrifoldeba penodol yn yr eglwys, sef yr arolygwyr a'r diaconiaid. Ac wrth i ni ddarllen trwy lythyr Paul at y Philipiaid, mi welwn ni esiampl o ofal ac anogaeth ymysg Cristnogion sydd ddim yn gallu bod hefo'i gilydd. Rhywbeth fydd dwi'n gobeithio yn wers bwysig i ni wrth i'r amgylchiadau da ni'n byw yn nhw ar hyn o bryd barhau. Ond sylwch be mae Paul yn ei ddymuno i'r saint yma. Y bobl sy'n sanctaidd oherwydd i bod nhw yn perthyn i Iesu Grist trwy ffydd. Mae yna nifer y dyddiau yma yn gorffen negeseuon trwy ddeud cadwch yn ddiogel neu cadwch yn iach. Ond mae Paul yn deud rhywbeth chydig bach yn wahanol. Be mae o'n i ddeud ydy gras a thangnefedd i chi oddi wrth Dduw ein tad a'n harglwydd Iesu Grist. Mae'r dymuniad yma
i'r Cristnogion yn Philip i brofi gras a thangnefedd yn deillio o'r ffaith bod hyn yn reality i Gristnogion trwy'r arglwydd Iesu Grist. Mor sicr ac mae'r nos yn dilyn y dydd, mae'r Cristion yn derbyn gras a thangnefedd neu heddwch gan Dduw yn Iesu Grist ei hun. Ac os cofiwn ni nôl chydig wythnosa at hanes y disgyblion a Iesu Grist wedi atgyfodi yn ymddangos iddyn nhw, bych chi'n cofio geiriau Iesu Grist iddyn nhw ddwywaith? Tangnefedd i chwi neu heddwch i chi. A dwi'n tybio bod hynny'n rhywbeth mae cymaint o bobl ar hyn o bryd yn chwilio amdano fo. Y tawelwch meddwl hwnnw. Y sicrwydd, yr heddwch yna. A mae'r Beibl yn deud i fod o'n dod fel rhan anatod o ddilyn Iesu Grist. A dyna pam, os darllenwch chi trwy'r Testament Newydd, bod Paul yn cyfarch Cristnogion yn rhan fwyaf o'i lythyra hefo'r terma yma gras a thangnefedd i chi oddi wrth Dduw. Ond be amdano ni? Ydych chi yng nghanol y cyfnod yma wedi profi heddwch neu dangnefedd? Ac os nad yda ni, tybed ydy hynny oherwydd bod ni ddim wir yn pwyso ar Iesu Grist, am bod ni siŵr o fod yn trio delio a phob peth trwy nerth ni'n hun. Daw na ddim tangnefedd trwy hynny. Oherwydd meidrol yda ni. Gwan yda ni fel pobl ar yn cryfa o'i gymharu ar hyn mae'r arglwydd trwy Iesu Grist yn ei roed i'w bobl. Tangnefedd a gras. Ella bod chi ddim yn teimlo ryw lawer o lawenydd ar hyn o bryd chwaith, a mae hynny'n naturiol. Ella'ch bod chi'n cwestiynu pwy ydych chi, sut mae hyn i gyd yn mynd i effeithio na ni fel cymdeithas. Ella bod chi'n brwydro bob dydd hefo teimladau negyddol, a wedyn mae Paul yn sôn am ras, am heilioni rhyfeddol Duw at bobl sy'n heiddi dim trwy Iesu Grist. Mae gras yn un o eiria mawr y Testament Newydd. Gras sydd yn cyfeirio at heilioni rhyfeddol Duw tuag at rai sydd wedi gwneud dim i heiddi yr heilioni hwnnw. Mi fysa ni'n meddwl am esiampl o ras fel rhywun sydd yn paratoi bwyd ar gyfer cymydog, lle mae'r cymydog hwnnw wedi bod yn boen iddyn nhw ers blynyddoedd yn gwneud dim ond cwyno. Mae'r Beibl yn deud, os ydy rhywun yn perthyn i Iesu Grist, wedi troi oddi wrth i pechod ac ymddiried yng Nghrist, yna wan nhw wedi derbyn gras di-ddiwedd. Oherwydd dyna pam y daeth Iesu Grist i'r byd, fel rhodd pennaf Duw i ddangos mor eithriadol o chael a chariadus yr oedd o tuag at fyd gwrthwynebus a phechadurus. Yn Iesu Grist mae Duw wedi dangos i barodrwydd o i fadda yn pechod ni, a'n derbyn ni yn ôl at y fo'i hun. Ac mae'r cwbl wedi cael ei ymgorffori yn Iesu Grist ei hun. Cofiwch yr adnodau hyfryd yna ym mhenod gynta Efengyl Ioan. Sôn am Iesu Grist ac yn deud, o'i gyflawnder ef, yr ydym ni oll wedi derbyn gras ar ben gras. Be amdana ni felly heddiw yma? A ni'n antybio bod y sefyllfa da ni'n byw yn yn debygol o barhau am wythnosau i ddod. Sut ydych chi'n gweld eich hun ar hyn o bryd? Sut ydych chi'n gweld pobl eraill? Be ydych chi'n ddymuno i Gristnogion eraill, i bobl eraill o'ch cwmpas chi? A'r cwestiwn penna sydd yn codi o gychwyn llythyr Paul at y Philipiaid, lle mae Iesu Grist yn hyn i gyd yn eich bywyd chi? Pa ddylanwad mae o'n i gael ar y ffordd â chi'n byw? Pa ddylanwad mae o'n gael ar eich blaenoriaethau chi? Wrth i ni fynd trwy y llythyr byr yma, dim ond 4 pennod sydd yn llythyr Paul at y Philipiaid. Ga i roi sialens bach i chi wrth i ni orffan bore yma. Be am i chi ddarllen trwy'r llythyr? Neu
wrando ar recordiad ohono fo os ydy hynny'n haws. Ac wrth i chi fynd trwy'r llythyr, pan fydd na gwestiynau yn codi, sgwennwch nhw lawr. Cofnodwch nhw. Ac yna mae yna groeso cynnas i chi gyrru nhw mlaen ata i. Wan, dwi'n mynaddo y gallai atab o'ch cwestiynau chi gyd, ond mi allai gynnwys rhai o'r atebion wrth i ni barhau yn taith trwy y llythyr bendigedig yma, gan Paul wedi garcharu tuag at y saints yn Philippi, lle mae o'n rhannu i gariad tuag atyn nhw ac yn ei hannog nhw i roi Iesu Grist yn ganolog yn ei bywydau. Dwch ni weddio hefo'n gilydd. O Dduw ein Tad, da ni yn diolch i ti am y llythyr yma, a da ni'n gweddio byddi di trw'r ysbryd glân yn dod â'r cyfan yn fyw i ni. Yn bod ni ddim yn astudio darn o hanes yn unig, ond yn bod ni'n dod i wrando ar dy lais di o fugail da. Y byddwn ni'n dyglywed di o Dduw mawr trw'r ysbryd glân yn yn arwain ni, yn yn argyhoeddi ni, yn yn cysuro ni a thrwy'r cyfan yn dod â ni brofi mwy fyth o ras a thangnefedd a chariad wrth i ni ymddiried yng Nghrist Iesu'n harglwydd. Derbyn yn diolch ni, bendithia ac arglwydd maddau ni bob pechod a bai, wrth i ni gyflwyno'n hunin a'r wythnos sydd o'n blaenau i ti, yn heiddiant, yn harglwydd Iesu Grist. Amen. A dewch i ni ddod ar Gwasanaeth bore yma i'w derfyn wrth i ni ganu un o emyna enwoca yr iaith Gymraeg siŵr gen i. Emyn 319 yn Llyfr Caneuon Ffydd. Welen sefyll rhwng y myrtwydd, emyn mawr Ann Griffith sydd yn datgan mor hyfryd ydy Iesu Grist o'i gymharu a phopeth arall.